Kembar, meningkatkan lonceng notifikasinyo, supayo dapek video-video berikutnyo. Nah, mari kita saksikan bersama. Semoga dunsanak terhibur dengan video ambo ko. Video di lokasi, dunsanak. Kamanakan dia tu, limo. Muncak burunyo lah mulai masuak di ateh. Mudah-mudahan basuo babinyo. Mari kita tunggu. Burunyo sudah mulai basuo, sanak. Tampek burunyo sudah rancak, sanak. Lokasinya luas sekali. Arenanya bagus sekali. Nah, alhamdulillah, nonton, nah, awak nonton video lah. Orangnya ikut tarik? Enggak. Enggak, anjingnya aja. Puncak Kuro. Ini pemburu sudah siap-siap untuk melepaskan anjingnya. Lah mulai kajaran-kajaran, sanak. Pemburu lah basiap-siap. Nah, ko ujan lah mulai turun lah, nah. Ujan lah mulai lagi ketemu. Itu ada babi setek, nah. Ih, gadang culuang nah. Ha, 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 ha. Oh, wah. Ih. Ah, laku dah ni. Saba banyak bapungkuan, duo kali sabaleh. Tiganya deras sekali, sanak. Duanya dapat poin 1. Onde-mande, ari ujan, bapupuah. Bintang 06 di muko. Bapupuah, yo! Duo kali sabaleh, sabana badarah. Ah, selamat ni, pulang anak.